Nyob zoo nawb, nyob zoo tag nrho rau cov niam txiv txhua leej txhua tus, hnub no zoo siab ib tug kwv ho yuav nyab na, yuav nyab los ces peb tseem tab tom hu plig khi tes na. Tus kwv yog tus no na, tus niam ntxawm yog tus no. Zoo siab txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus zoo siab. Hnub no tus kwv no ho coj tau niam ntxawm los na. Tus txiv ntxawm yog tus no, yog tus kwv no nws txiv ne. Leej twg nyob deb nyob ze no los ho tuaj koom thiab. Hnub no zoo siab rau ob tug kwv thiab niam ntxawm thiab yom, hnub no ho ces kuj tsis paub hais tias muaj lub sij hawm muaj phab nyab ces tsis paub tias xyov yuav thaum twg mam li pais noj tshoob thiab, kuj tsis paub thiab. Zoo siab na, nrog nkawd zoo siab os, nrog nkawd zoo siab tshaj plaws uas hnub no nkawd tau los sib sau ua txij ua nkawm los thov kom nkawd sib sib hlub xwb na. Txhais kawm pom nkawd ntsej muag me ntsis na. Zoo nkauj zoo nraug hnub no na. Dhau qhov no ces koj tib kuv laus kuv tib koj laus. Hnub no yuav zoo nkauj zoo nraug ces hnub no na, luag ntxhi ntxhi xwb ne, yog ob tug tub nyab no luag ntxhi ntxhi zoo siab, nrog nkawd zoo siab hnub no nkawd ho tau los sib sau los nyob ua ke ua txij ua nkawm lawm na, thov kom nkawd ho sib sib hlub mus na, kom yeej mloog ntau ntsis nqa ntau ntuj na, cov niam cov txiv lawv kuj puav leej tuaj txhua leej txhua tus thiab. Hnub no zoo lub zoo nyob, yuav tau nyab los ua txij ua nkawm lawm. Niam zoo siab, niam npaj qaib txiv zoo siab, los hu tub hu nyab plig os, zaum no tau tub tau nyab lawm, tau poj tau sev lawm mas los hlub hlub coj los ua txij ua nkawm mas yug kiag los nrog nraim qab xwb no lawm. Ci qhov rooj rau pom tsis zoo li. Zoo siab nawb, zoo siab tiag tiag nrog tus kwv thiab tus niam ntxawm nkawd zoo siab tshaj. No nkawd tau los nyob ua ke mas kom nkawd sib hlub na. Kom nyob laus li niam nyob laus li txiv. Lub sij hawm no ces muab phaj nyaj no thiab ces lawv kuj ho tsis tau pub mus xaus tshoob thiab no ces tseem cia li ntu puav thiab, ntshe ntev kom dhau rau thiab mas thiaj li mam li pub pais. Ob tug niam ntxawm no nyob puag tom, puag tom dab tsi ne los xib pom, nyob puag tom Nab Xub na, yuav pais rau sab Nas Kas tom. Plho Kas hab los? Tsum deb dhau Nas Kas lawm thiab. Lawv tus cav tias Nab Xub deb no tiag yom. Nyob puag sab nraum Nab Xub na, deb kawg kiag thiab na. Nyob puag Nab Xub, nyob deb kawg kiag thiab. Tsam no ces peb tab tom noj mov tsam no. Noj mov neeg coob tiag tiag thiab na, tib co kwv tij txiv tub xwb, niam hlob txiv ntxawm txiv hlob, coob li coob xwb na. Nyob ze no nyob deb nyob ze tuaj koom na.